Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, hnub no yog hnub xiab ob ncaj rau hnub vas thib 17 lub 12 hlis xyoo 2020 nyob rau sab Lav Xaus, Kham Kawm, Npaus Lis Kham Xais ntawm no na. Hnub no yog hnub xiab ob, neeg tab tom tuaj zom tib zaws saib nyuj sib nraus nyob rau hauv lub tshav nram no kiag ntag na. Neeg tab tom tuaj zom zaws, tab tom saib nyuj nyob rau hauv lub tshav no na. Cov neeg tab tom tuaj zom zaws nyob rau hauv no na, lub tshav uas tso nyuj sib nraus nyob rau lub tshav no. Paj mam li tam sim no yog 6 moos tawm PM ntag na. 6 PM los AM na, 6 moos AM sawv ntxov 7 moos lawm tam sim no. Lub tsheb, cov tsheb cov neeg tab tom tuaj zom tib zaws li qhov nej pom no na. Tam sim no yog 7 moos sawv ntxov, ces neeg tab tom tuaj zom zaws na, ces muaj sawv ntxov no ces muaj tsis no tsawv na. Lub pob tsuas tim no ces nyob rau puas rau sab Vias Cas sab hnub poob ntawd lawm. Sab saum no los yog ib qhov chaw nres tsheb rau saum no thiab na. Muaj ob theem nres, ib theem yog saum no, ib theem uas nres tsheb na saum no na. Tuaj, tab tom tuaj no na. Thaum ntawd muab yus tus nyuj tua rau yus los tsis zoo siab na. Vim rau qhov hais tias nyuj qhia los neeg tab tom tuaj zom tib zaws nyob saib hauv lub tshav ntawm no na. Lawv yuav tso nyuj sai sai tam sim no lawm na. Tos kuv nqes mus rau lub tshav ntawd kuv mam thaij cov nyuj sib nraus rau peb saib na. Hnub no ces yuav muaj cov nyuj ej nrov loj loj li mus tso sib nraus rau hnub xiab ob no na. Hnub xiab ib ces tso cov nyuj ej ib nrab lawm na, hnub no tseem tso ib co ntxiv, tag kis tseem tso ib co ntxiv na. Cov nyuj ej uas nrov na, cov nyob saum huab saum cua no nej twb tsis tau tuaj ces kav tsij tuaj nyob rau uas sab Lav Xaus, Kham Kawm, Npaus Lis Kham Xais ntawm no na. Neeg coob zuj zus, neeg coob kawg nkaus na. Tam sim no lub xuaj no tam sim no ces no heev na. Cua tuaj ces txias txias li xwb na. Ces tsis tau muaj neeg na. Paj mam 8 moos AM ntawd ces neeg coob heev na. Ces tam sim no kuv nqes mus hauv lub tshav uas nyuj sib nraus no mus sawv hauv lub tsev hauv no na. Tam sim no kuv nqes los txog ntawm uas lub tshav uas tso nyuj sib nraus ntawm no lawm na. Tab tom uas yuav tso nyuj sib nraus sai tam sim no na. Nqes los txog ntawm lub tshav ntawm no lawm na. Neeg coob kawg nkaus na, lub tshav ntawm no dav thiab loj kawg nkaus na. Tib pliag tom ntej no yuav tso nyuj sib nraus sai sai lawm na. Sawv daws npaj siab saib, saib yuav nrau zoo li cas na. Sai sai tom ntej no lawm, neeg coob kawg nkaus li lawm na.